Phải phải đồ khang rèn gì. Hey guys, welcome back to my new video. Ado ay nga si Kepi brother do YouTuber do mangwanda call prank ma taw ke mangwanda reaction taw idana ko anam na reels kumba dai keno guma do ba ado gi matang da I mangwanda taw ge ba ko do yeminar se ba ngasi yu nyaw de ba khat pi ri phani तुझे किससे ना चाहने लगे हम तेरे साथ हो जाएंगे खत्म. Hello? Sombu keno oibiraba Kepi brother haibra kaino sombu oibirabra kanano do hanganu ne wari se yamna so yam sauninge ado nangona wa ma haige tawbani konda kanana hanganu ai kona dum khanga kani ne kona khanga kane ba ayo kai wari no adi som gi video ma phangnai ye ba ko video se yamna Hadi somna yamna migi punsi amade somgi makuta laibai type da mina any taw matamda yamna usit thawai da tawje kaigino ba angina kadawle namondro aingonda natte aingonda budi natte ne doisu desami amada tawbudo yam nungaite ado mi singduna su dum sumain tawbudo nungaite na hai ado kai khalige ba Hadi video se tok thoge haibra kaino video se amde tok thoge haibra kaino What? Na ni pa hairo kari no na ni janda de Kaya dino Somna mingonda point tawraga roast tawo myam do yengbada yamna nungai tre video se sina tradi leitabai type ta tawje kaigino ba ado nang yawra ba aina roast tawta ai yawda lairi ne nang na tawi myam do nungai te haibagi wani kaino ne oi ya nungai te ado nang yawren khalon yawbai mong nem nang haibe blan ta ai yawda bagi na te ne haise Nomna tawi do nungai te habai wane nungai khitng tang nung na taw ne aina chere na taw nute le sao so nu ne nang nok na tawi do mi sonda yamna haina de haina risine kai do ba ai yengde ai yam yengde ai haina de nang ni video se nugine Hanjana yeng manati video khak phangnab do yamna nungai ta ba oiba dugi aina hairakpane ado adum khangani somju khangani aise kana noi do khangani khrani leraga notice ama laani ado aduda gadum khangani kamai tawgani haibido dum khangani fare ni yare ne haidi ko no atu ai tokho haibane tokho haibne yam hainarakte haba I go to the line, yam the line. I have dinner, yaw, and then the command. Your man, yaw, me doing my name, the Yalaga, my command, Lepaga, my video, Lumo, Raluga. Ado, me, cano the key, Lotoga, at Tauragi Hana, Lady. My canano, but me, I mean, Adu ni aina. Wa long na ba mayam na wa ba barrel ai ba kadi. Ke ga mari khandi lo chala ko ni mayam na
ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯨꯝꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯦꯛ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯨꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯁꯇꯔꯅ ꯑꯩ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯏꯒꯣꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥ ꯂꯩꯖꯔꯒ ꯃꯤꯒꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥ ꯂꯩꯖꯔ ꯃꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯕꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯩꯖꯔ ꯃꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯊꯤ ꯉꯥꯡꯉꯨꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯗꯦꯁꯥ ꯑꯩ ꯅꯣꯇꯤꯁ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯅꯣꯇꯤꯁꯇꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕꯀꯣ ꯑꯃ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯔꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯒꯦꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥ ꯂꯥꯛꯑ ꯄ꯭ꯔꯨꯐꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯄꯤꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯨꯐꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯨꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯗꯕꯤꯗ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯖꯩꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦꯗ ꯐꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯔꯦ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯈꯪꯉꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯉꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯛꯑꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯗꯣ ꯈꯪꯉꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦꯅ ꯉꯥꯏꯒꯤꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯉꯅꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯥꯅꯕ ꯖꯦꯜ ꯊꯝꯅꯕ ꯑꯧ ꯅꯠꯇꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯔꯣꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯣ ꯐꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯔ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯗꯕꯤꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯁꯇꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨꯅꯦ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯁꯇ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯣꯏ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯈꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯗꯕꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯔꯤꯌꯦꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯥꯏ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏꯗꯣ ꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ
viral chakre nina wa launare hai report am leitro mai mata khang da ni du ki profile dai ni kamai chang de na khang da bit ai do khage ko phai phai do khang ren yengo do ai wa ma sayoge tabro ai se call prank tau bani da ni thara ni ai pha la ni da phai ai call prank ma chang tau bani da brother da brother da call prank ma chang ngasi di tau re success oi re ko success oi din natro sa oi success oi re na zo mi oi ni na police ko oi re oi rak toi ni ne phai phai na chen gi channel si sanabi wara lai na hang bane ba ko ado num kara kai na brother na haibiramo ai mo do WhatsApp link da lo mo de matan ni video yang ba de brother sister na subscribe to mo mai ji nuai dong ma lai mai ji ai nuai ni ka mai call bring at to go na call and haji kidi call prank ata taw ya na mana adum tapna adum update taw ke taw ba ko kuy bani na oi to so mayam ju subscribe to sendra mo like to sendra mo devi amna to share to sendra mo bye thank you brother welcome okay thamoge ko loi đấy đó mayam nungai be ga di like comment share subscribe to sanbiro subscribe to ma tung na bell icon su nambiro okay ngasi di sign lo lagi bye bye mathang theng na se mathang da su adum nungai ba dum tor ke ba ko